Cześć, witam Was na kanale Gaming After 30. Ja nazywam się Paweł i chciałbym zaprosić Was do świata Pillars of Eternity 2 Deadfire. No cóż, na archipelagu martwego ognia pora zajrzeć dalej do twierdzy martwego światła. Tak uroczy się to miejsce nazywa. No, zaczęliśmy eksplorować je już ostatnio, ale to jest spory kompleks. To jest zadaniem Serafena. Myślę, że to jest właśnie ten odcinek, w którym uda nam się tutaj to rozwikłać. Mam nadzieję przynajmniej. Before I go introducing you to Siri, I should mention something. Serafen marszczy brew i drapie się po futrzastym policzku. Mów dalej. I might have said things to Siri when I last dropped anchor at Deadlight. Just lovers' words, savvy. But I can't say I rightly lived up to them. I ain't saying there's a problem, just a possible wrinkle in the old charts. Xiety wzdycha. Ciężko, ona nie lubi. Więc się do jego skarbu nie do wiary. Więc będzie zła? All I'm saying is, you see her go for a pistol, you best step away from me. Okej. Nie? Production's too slow. At this rate, we'll never get out of here. Not till LD's comes back. Hey, scamper off you. We ain't taking orders. Plus, if your armor's dented, you'd be better served throwing it against some rocks. For the record, I have no idea what I'm doing. Nie wiedziałem, że to kłótnia. No dobra, zajrzyj się ukradkiem. I get the feeling you're not supposed to be here. Nie wiedziałem, że to... skąd pracujesz? Znaczy, dlaczego nie jesteś kowalem? Me and Brutal Ben had a bit of a disagreement. He tossed most of my crew into the brig. Myself and my first mate got the mercy of serving an extended stint in this forge. If you were one of us, you'd have heard that by now. Gossip flows like water through these parts. Tell me then, stranger, who are you? Ten Maynard. A może nie od razu nie będzie stać jako widzący. Blast my eyes and burn my fingers. Mięśnie naprężają z obawy i z zaciekawienia. I know you. Benweth attacked your ship right in the eye of a typhoon. He's been crowing about it enough since. Black Seas, but I hate Benweth. Co was poróżniło? Me and Benny were real good mates in the Navy. But then he went and got too big for his britches, playing second fiddle to Aldi's. I might have had too much to drink one night. That might have led to things being said and done I now regret. One of these days, he's gonna rue that brutal streak of his. Chcesz się odegrać? The thought has crossed my mind, but it ain't just me I've got to worry about. Ben's locked my crew in the brig. I can't risk lashing out until I know they're safe. If you were to free them without creating much fuss, I could show you a secret route into Captain Aldi's quarters, where Benweth's staying. Okej. Twoja załoga jest na pewno jeszcze żyje? They better fucking be. No matter how pissed he is with a single captain, killing an entire crew would rub Aldi's the wrong way.
and he doesn't want to be on our bad side. No. Ben's locked him in the brig, down in the dungeons. Bail him out without making a bloody mess of it, or it'll be my throat that gets slit. I don't know if these are any good, seeing as I forged them, but here's a few lockpicks to help you out. If that fails, the keys ought to be on the jailer or by her post, a room between the brig and the dog kennels. Okej, a gdzie są... Gdzie jest w lochach jest więzienie? The brig's got our best cells, you know. That's where we keep the ransom prisoners, the ones who ain't supposed to die. Finding them ain't hard. First, take these stairs in the back down to the dungeons, then cross the bridge to the storage room, then head south. You'll find the brig cells on the southeast side. Czy przez most, tam gdzie byliśmy w południe. Keep an eye out for guards. The dungeons are barred to all but Benweth's crew currently. You could use this to cut through the storage room. Just don't let anyone find out I gave it to you. A, ten taki klucz, że bilet, otwiera magazyn. Chyba wszystko. Zostawiam sobie z okiem na to, co ma. Czy nie obraża? All right, but I'm keeping all done. Co tutaj jest? A, no. Ach, będzie Well, that's I guess that wasn't so hard. większy. O, ty, dobra. Wykręgu obronnego. Morgenstern. Dobra. Tu. Jakieś w ogóle... Znaleźliśmy parę nowych sprzętów. Warto było wykorzystać. Montwa, morale załogi statku. Plus intelektu. Zaraz się poszarpany kawał. Mhm. Także szliśmy na dół. A, dobra. Się jednak znaleźliśmy sprzęt. A, nie, dobrze. Solidnie skórzany pancerz. Leki średni. Specjalny pancerz. Mam pancerz ma. A, nie musi specjalnie lekkiego pancerza. Ma ten swój Serafen, watowany pancerz Serafena. Jejku. Skubany. No. Jedyny pancerz, który chyba nie ma żadnych... To ten. Ale i tak daje więcej. Że... 7... Szybszy czas odnowienia. To się powinno jednak przydać. Dziewięć. Gigantyn.
tu mamy 5, 5, 7, 5. O Jezu, 55 ciężki pancerz. Średni pancerz starczy. Well, this'll impress some ladies. Dobra. Prosto w dół. Dobra. Teraz co idziemy tutaj? Wszystko było strzebrowane. Dobiegają echa czyjś. A clever gambit. To. I to chyba brałem wszystko. Nie? What's our plan? You ask so little. Lloyd's foot and an heavy bullet, I cap. Dobra, wszystko najważniej. Że byliśmy. Weź. Ej. You read my mind. Pro. To być. Teraz co? Okej, mam piratów, którzy mają ostatnio. 3. No dobra. O, ta pani chyba jest potencjalnym towarzyszem. Pamiętam. Strangest feeling I've done this. Że beczek drogu biegają szczury. No, super. Bardzo cieszę. Duże oczy orlanki rozszerzają się jeszcze, gdy podchodzisz, a następnie szybko się zwężając, pozostawiając niewielkie szparki. Dłonie na chwilę zwijają się w pięści, a następnie opierają się o jej biodra. Gwałtownym ruchem głowy kobieta rzuca włosy w kolorze wodorostu na jeden z bark. Look who finally washed back up ashore. Jej słowa są równie ostre jak jej zęby. Serafen zdryga się. Ahoy there, Siri. Miss me? Did I miss you?
Wydaje z siebie długi, niski warkot. Like a fish misses water, you gutless bastard. For the first few weeks, anyhow. Till it turned to confusion and worry. You said you'd write every night, didn't ye? Then where were the birds or the boats with your poems and pages? You saying our pirate's a poet? Co? Xioti wytrzeszcza... Xioti trzeszcza oczy na Serafena, a kąciki jej ust podnoszą się w zbawieniu. Eder wyciąga za probatą palec. Maja przekrzywia głowę i słucha. Serafen chichocze cicho. I can't look away from this shipwreck. Ciri, sweet honey heart. I scribbled you missives day and night. Declarations of passion, sonnets in songs. Well, on account of me being at sea, I never had the opportunity to post them. Xioti unosi zainteresowaniem głowę. Oh, I'm certain. I'm certain I should believe every word of that blarney. About as certain as I am that you're a snake-tongued philanderer worth little more than a tug in the rug. Miło. I plundered you up a pair of fine, very fine, snakeskin boots, with that tooling you like round the cuffs and all. But the gentleman sprung a leak, and they ended up thoroughly sodden. Dziewczyna robi grymas, a spogląda na ciebie trzęsąc ramionami. Poirytowana jak Xioti przesuwa językiem po zębach. A nie lubi machlojek. Tell her, Cap. Momencie przyszło, że tak długo trzymałem Serafena na morzu serii. A mnie, jako kapitanie, spoczęła odpowiedzialność. Dobra, informacja. Are you meaning to tell me that you've not dropped anchor at Fort Deadlight in the last 8 months? Jej futrzaste brwi marszczą się, gdy mierzy cię wzrokiem. Well, come to have a look at you. Can't say I've ever seen you before. This your captain then now? What happened to Ferrante? Ponownie kierują uwagę na Serafena. Ferrante still be sailing the seas, right? As the rain and twice as frigid. Just gave me a bit of furlough to engage myself in more personal pursuits. Such as an emerald-haired lass who ain't never once left my thoughts. Na twarzy Ciri rozkwita gorący uśmiech, lecz chwilę później dziewczyna ważnieje. Now don't go thinking I've forgiven ye a lick, Seraphine. I know you didn't come here looking for me, because if you had, you'd have come with a bottle and without your sodding captain. Pokazuje cię palcem. Oh, you ain't wrong, lass. Wish it weren't true, but it is. Now, why don't you be telling me what you want so I can be shot of you for good? Serafen kiwa głową. Aye, lass. The captain's got an ask or two about Deadlight. But first, I need to know. You remember Romaro? Sailed with me on the Sorcerer. Aye, I remember Romaro. You think I've gone wet in the head or something? Your words have always been as flowery for him as they were for me. Serafen klaszcze z szerokim uśmiechem. It weren't so long ago he shipped out, come to think on it. Wiesz, tylko Ali? Can't rightly say. Left in a hurry, I think. Or at least he were here one day and gone the next. Not the whale tells you, let me know. Rumour were he went mutinous. W twoich oczach błyska wściekłość, a krew wrze ci w żyłach. Thanks. Oh, sideways pickle horse shit and a half. Serafen kurcza przyjęścią w ścianę. Dzieli się w biega. Wait till I find the whale fuck mother spreading this rancid shit. Teach them the very meaning of keelhaul, I will. Don't know the truth of it myself. I have been Romaro himself started the rumours. Gave him his privacy, certain.
Even here, mutineers make no friends. Jeżeli nie mają lepszego planu, to jest aktualnie najlepszy plan. Give my thanks, lass. Truly. And many more besides. Kłania się głęboko, a jego zapleciono w warkocze broda zamiata podłogę. Oh, keep it in your pantaloons, you randy swab. You had any other questions, Captain? Happy to oblige the person hauling this blue bastard away from Fort Deadlight. Jestem ciekaw, kto jest ten wójt. Znaczy, przepraszam, starosta, wójt. Czyli co? Chwileczkę. Przewracaczami. You don't know? That's so, I'm thinking it's not my place to tell you. Jedyneczka. Muszę wiedzieć, w co Serafen pakuje moją załogę. They both crewed the Sorcerer for a season or six. Rimaro were like a father to Serafen, or so he's told me. Taught him the mariner's trade. More than that, you'd have to ask him yourself. Were there something else you wanted? That rotten fuck what brought you to Fort Deadlight? I hope you're looking to rough him round a bit. Maybe dangle him over the bulwarks. Gdzie możemy go spotkać? Benweth blows into Deadlight, he mostly stays locked up in his quarters. A few whores in his bunk, and a whole mess of muscle outside his berth. Wyjaśnię. Zazwyczaj śledzi namiec w kwaterach, ma parę dźwięk, a przy drzwiach tłum parków. He's so protected, you'd think he'd got flawless diamonds betwixt his legs, instead of the pair of sweat, wet, rotten figs he's got. Suppose the price of being a first-class arse like Benweth is living in fear of someone slitting your gizzard. Co zrobił? Bastard were playing the keys not 5 nights ago. I joined in, and me not even setting out a pail for coin, neither. He stops and tells the whole room that me voice were more harpy than siren. Course that sets everyone to laughing. Na klawiszach łajzę nie tak nauczyłem czego na ten przez gram na klawiszach. Aye, that half-mast sack of soiled linens can't leave alone a chance to show off his talent at the harpsichord. He's got chops, I can't fault him that, but no manners to speak of. Kiedy grywa? You think this be some big city cabaret type establishment? There's no schedule, mate. Benweth comes down when the party's loud enough to shake his sheets harder than the oars he keeps up there. Aye, mate, as you please. Ma chwilowo tyle, jeżeli chodzi tutaj. Agreed. Czy jest do pogadania? Kiri Amirka. Damn me, the cops run dry. Welcome one and welcome all. Buy me a bottle and I'll be your finest loving pal. Słania usta pięścią, czka, tłucze się w pierś i wydaje z siebie imponujące beknięcie. What says you, lad?
Co ja mogę powiedzieć? No, że jestem może zmęczony. Że dojść do pracy. Nie no. Szukam grzbietem. Nie ciera usta z grogu. Aye, you're likely to find him here from time to time. But at the moment, he's staying up top at Aldi's private quarters. Well, they're real nice. Oh, you meant because the captain's second in command at Aldi's. When she's off plundering, it's him who runs the deadlight. Ben's locked down the inner halls in the upper ramparts. No one but his own crew's allowed within. He's temping the fort down because he doesn't want to get in trouble with Aldi's again. Last time, we might have got too rowdy. But executing all those political prisoners sure was fun. Chcę tu ściągnąć Benwetha. And why would you want to be doing that? Mam niedokończone sprawy. So long as it stays between just you and him. Ben loves him some good festivities. Blood or booze doesn't matter so long as it's flowing freely. That's why Aldi's is always having to rein him in. Long as it don't get too out of hand, the captain will probably join us rather than shutting things down. I know how to get us started, but you'll be doing the legwork. Seeing as I don't fancy a punishment should the captain get mad. Ale też. The more booze, the rowdier we Principe get. The better the booze, well, that's when the real fun starts. I happen to know. Deadlight's recently received a shipment of excellent God-Killer's rum. It's reserved for Aldi's private stock. Snatch us a barrel, will ya? They're outside on the eastern rampart at the base of the crane. Careful, though. The stairs will be guarded by Benweth's own crew, and they're in a sour mood. Co zrobimy, jeżeli ktoś ukradnie rum? He'll save her and guzzle it with the rest of us. Then later find someone to blame. He'll save her and guzzle it with... Most direct route to the rampart is up the stairs by the eastern towers. Ancret's on post there. She's a bit of a gambler, likes a good bet, but loses more than she ought. Oh yeah, Snake Eye's got her for quite a lot of coin. Seems he's good at rigging, and I don't mean sales. I'm listening. He's brutal when he's sober, and he's bloody mad when he drinks. So he's keeping to himself, I'd guess. Aldi's ain't a pushover. But she don't like Benny's increasing aggressiveness. Okej.
If he gets out of hand again, she might hang him by his squishy bits from the bowsprit of his own ship. Might that be my sweetest new crony, bringing me a fresh cask of bitter booze? I tell you, chum, we're amazed by spirit, if not by ship. Gdy się zbliżasz, kobieta odwraca się błyskawicznie, zataczając się. What says you, lad? No. Pokazywałem to chyba nie. Jest. Slow and steady. Tu coś. Czego jest? Dobra, to najwięcej. Jeden. Więcej ma. Let's take a look. I got it. Well, as long as I don't get caught. Guess that wasn't so hard. Nie, dobra, to... Zamki się. Czy nie? Jeszcze. May I assist? Real quiet now. You ask so little. O Jezu. Dobra. Da. Light's foot and an heavy bullet. Ahoy. Chyba tego nie widać. Aha, powinieneś tam podejść. Dobrego. Stamtąd musimy go wyjść. Ile to, ale przede wszystkim stępienia. Pacjent. Jak to będzie? Nie? What for, Cap? A light's foot and an heavy bullet. Ja teraz zakładam, że jak to ma opcja zrzucenia tego czarno. Czy już czar w stanie użyć żadnej magii. What's on your mind, cutie? A może strzelić.
Ten. Albo alo... A. Captain? Dobra. Pomysł. Real quiet now. Let's go. Przenieść w ten sposób się do Benwetha. Chcę, że ten mieszka jakieś robienie czy hałaśliwe imprezy w mesie. Ja sądzę, że imprezy do specjalnego rumu przygotowanego właśnie w trakcie załadunku na żurawi przy blankach. Aman. At once. Czarów, pistolet, sztylet. What'll it be, Swabby? Right away. Broń. Perło, tarcza. Stąd. May I assist? Serio żadnych czarów? Naturally. Cokolwiek. Mógł zmienić na Alota przynajmniej. Keł. Czynnicy łotrzyk, piratka. Pirat. Pirat. You're welcome to enjoy the court's offerings, and that's all. Eat, gamble, fall on your face drunk. Snoopy for trouble. Nawet. Właśnie zbudowane i bogato zdobywane, już są jednak mocno zużyte. Rząd drewnianych łącznie z... Struna ciśnie tylko jak uruchamia małe piórko, które porusza strunę. Jakąś bombę? Łatwe. Popularne. Nie, ale czuję, to jest to miejsce, w którym iść. Znaczy wokół upewni się, że nikt nie patrzy, po czym umieszczasz klawisynie bombę i podczepiasz do niej strunę, tak aby stanowiła detonację. Naciskasz się na klawisz. Klasyn wydaje z siebie smutny, jękliwy odgłos. Może. Ja. Aj. Tego pozbyć. Keł.
Wiem jak to. Gdzieś tam dostań. Taki. At your service. I can't ever forget your face. Yet you seem to have forgotten none at Benweth, if you know what I mean. Dobra. If you're thinking it's because of him being one of her crew when she commanded a man of war, then you'd be right. Oughtn't you to know that, though? Rzeczach. Aye, who isn't as... Enough prattling. For now, only Benweth's personal crewmates are permitted into Deadlight's Heights. You ain't one, so swim off. Okej. Chyba przesadziłem. Ponoć... Who told you that? Was it Condwin? That chunk of rotted hagfish. He ought to know when to keep his mouth shut. What did he say? Precisely. Ponoć oszukuję. He's a pusspox swindler. Rotten wounds. It's that bloody fucking die of his. I knew it. Oh, but O, sorry, przyspieszyłem. you're a dead one now. It doesn't sound like you come to settle your debt. So I've got a game to run if you don't mind. You lubberly squid shit. I know about the rigged die. What? What slammocky lies? I'm cleaner than a spit shine culverin, don't make no doubt of that. I've lost enough to you, but it don't got to include my pride. I'm hauling you to the dungeons. That's the crane with the rod. Dobra. Jak się odpalił? Done and done. Well, as long as I don't get caught. Śmiertelnie dobry rum. Okej. Dało jakoś... ciągnąć. Wiesz co można jeszcze... Wstanie do kół. Chyba nic nie ma ciekawego. Done and done. No, się nie zaznacza. Musi być. Dobra, spadamy. Oczywiście nie sypiemy. Lala. To się niedługo. Dobra, mamy dobry room. Right, that be my sweetest new crony, bringing me a fresh cask of bitter booze. I tell you, chum, what makes my spirit if not my ship? What says you, lad? Dobry room. Only way to know for sure is to give it a taste, eh? Let's just have a quick sweep. Tracimy śmiertelnie dobry room. Burn
singing Blast My Bones, yeah! This'll sink the festivities into deeper waters, all right? Drink up, Tars, to all better friendship. Hooray! Sluice the ivories and run freely the rum! How comes it? We're having an uproarious time. Nie ma tu Benwetha. Well, we're having a good time. Clearly the party's not wild enough yet. We need a bigger, wilder party if we want to whet Benweth's appetite. We get wild enough and you watch. Ben will even play us some tunes. That's his harpsichord over in the corner. Okej. Dajemy tębie się do czerwoności. Me and you, buddy old pal. We share the same soul, I think. What we need is some stew to match our spirits. Gulasz. But not just any stew. It has to be cooking Maynard's specially spiced. Przesadnie puszczę ci oko, tracąc ciągnięciem w żebra. What I mean is, it's got a phantasmal kick to it. Cookie's kitchens are in the northern side of the dungeons, beyond the powder stores, right in the belly of our fort. The lower floor's locked down though, so sneaking past the guards might prove difficult. They like debauchery as much as the rest of us, so they might be inclined to leave their posts if they knew what a grand time we're having up here. He stole it, no surprise there, and he plays it like a god sent from hell. Best thing I ever heard aside from a man's moans in the air. Did you know when you... Oh, we were discussing Benny's rapturous fingers, not mine. He plays like a hurricane night after night. The louder we get, the harder he pounds those keys. He can't help it, the preening sprat. I'm listening. Sure is nice when folks kick. Ahoy, Captain. If I could bend your ear a moment, I'll be aiming to thank you for bringing me aboard. Spoko. Można kłaniać się nisko, trzymając jedną nogą do przodu, rękę zaś na brzuch. Uszy niemalże sięgają się. You run a tight shop, and you ain't no terrible person either. It'd be a welcome change from the gentleman of leisure. Powiedz mi o nim. The gentleman is only the finest ship among the Principi, and Captain Ferrante our most respected shipmaster. It were 2 honors and a half to be chosen to join his crew. Wyczułem jakieś ale. Aye, you ain't wrong. Joining the gentleman meant leaving the sorcerer, leaving the only family I've ever known. Rodziny? I never knew no kin till the sorcerer. They be my salt family. And to me, that'd be better far than blood. And don't sell yourself a Suole shortcut, nor me neither. I know an opportunity when I bought it. Mnie się pod nos. I'd seen what there were to be seen upon the gentleman, learn what ropes were to be learned. Methinks a watcher after a dead god'll thrust me into an whole new set of eye openings. Kiedy się to podoba? And believe you me, I do appreciate myself a good thrust. Uśmiecha się, Eder się cieszy, Maja zbiera kciuk brodę i głową. Gatti przykrywa tylko śmiech. Czy nie ma za... I've a gift for you. This trinket be from one of the first ships I hunted. Malnage would have snatched it had I not found the perfect hiding spot.
Gdzie go schowałeś? Znaczy, wiem gdzie. I know were I to tell you that, you mightn't want it no more. Przecież to jak niemowlątko, zwykle dyskretnie drapiąc się po tyle. Podoba im się. Usta Headera pojawia się cieniem śmiechu, mają przykrywa głowy Axioti. W zamyśleniu łykiem linią swojej szczęki. Just a jest, Cap. Nay, I tucked it away in my beard. Didn't wear braids back then, so my hair caught about everything from feathers to fish bones. Molnar shook me down for plunder after each raid. I figured out she wouldn't go nowhere near my beard. Said my face were like a saw-rip fetish. Czemu tak źle go traktowała? Don't rightly know for sure, Cap. Thought at first she wanted me. Lasses be that way sometimes, treating you worse the more they fancy you. Given she tried to get me killed twice within our first fortnight together, I thought mayhap she were in deepest love. Śmieć. Mi się to też podoba. A ona ci się podoba? Didn't fancy her in the least, but a man has needs. And I figured at the time that she were as wet as any other lass. Figured I'd give her a whisper about what we might get down to in the old. Her answer were an unequivocal no, made with a sharpness. Might have been the closest I've ever been to death. Stryga się buciera. Dzięki za prezent. You be entirely welcome. Now, if you'll pardon me, I've roundabout reached my limit for sense. Cały to jest szeroki. Nie wiem, po czym się wraca. Pytanie enigma do kondycji. Przypadłość z zręcznością. Dobra. Intelekt, historia. Bit of tackle, Cap. Ahoy. Mamy najprostszą drogę tutaj. Done and done. Zobaczymy. We'll just go for a bit. No one'll notice we're gone. To mnie z tej strony. Well, that's not nice. All done. Ups. From a warm welcome. Hey,Spodamy. Tak. Panie, nie chcę się zmienić. Pewnie ta załoga. Zadanie. 4. Skradanie się. Skradanie się. What do you think, Ishi? Your orders? Nice.
To nie. Let's go. Co tam? To będzie? Chyba... Kierujący niezawodności. Chybień nadraśnięcia, okej. Który się topie? Solidna brygata na ciężki pancerz. To nie powinienem... Piękna żyw. Tak. A, to jest fajne. Tank. To jest bardziej DPS. Celność. Dajmy. Chyba na drapnięcia. Dobra. Ciebie. Zaskakuje korpulentną kobietę, która prawie odcina sobie palce tasakiem. Zbieramy w spojrzeniu ostrożnie kontynuuje rozcinanie czegoś, to wygląda jak kawałek reper. Who are you? And what are you doing here? Only Benweth's crew has access to my kitchens. Not that I care, really. Okay. Speak up so I can hear you. Nie obchodzi cię, że bez pozwolenia? Think I want to tattle on you? What do I care if you're looking to hang yourself? Sneak around enough where you ain't supposed to, Benweth will catch you. Carve you into chunks for my stew. Okej. Potrzebuję beczkę tej zupy. It's about time they sent someone for it. It only keeps for a fortnight. Let me add the special ingredient. Kucharka dosypuje do zupy czarnego proszku, mieszają energicznie i wlewa zawartość kotła. Przezioka i przytacza Anta w swoim. You won't find him in the kitchens ever. He's high and mighty, gold bricking in Captain Aldi's quarters now. These stairs go back to the court. It's the tower adjacent to this one that leads to Aldi's quarters. Okay. Bardzo. Może. Załogi za. Pewność się zapach mięsa i won. Okay. I have the feeling I've done this Sam before. Now what have we got here? I do believe I recognize these goddamn chests. Klęka przykuwsza, przesuwając się po nim łapami. By Andre's salty bosom. Romaro hold this chest from one end of the Deadfire to the other. Okej, jakieś wskazówki? Otwiera wieko, lecz w środku nie ma nic. Wydaje się jednak, że Serafin nie jest czarowany. Idę do skrzyni, czegoś szuka, aż w końcu słyszy trzask. To jest drugie dno, a tam złożony pergamin. Serafin wyciąga pełność na długość nosa, robiąc głęboki wdech. Okej, co tam jest napisane? Serafin rozkłada list, przeglądając swoimi dużymi, żółtymi oczami do zawartość. W końcu odchrząkuje i zaczyna czytać. Dear S, that be me. I knew you'd seek me out. Please abandon the trail here. I've fashioned this predicament for my own, and I'd not have you lock its weight round your own ankles. If you find yourself imperiled, seek Udina at Magic Water.
she can help. Drżenie milknie. Jeszcze przez chwilę wpatrując się w podium. Słyszysz, jak wciąga powietrze i unosi wzrok. Minę ma obojętną. Wnikliwość brakuje 1. Czy wie, o kogo chodzi? I don't know Houdina from Ward Mage, but Magic Waters I know like my own fucking name. When I were a wee lad fresh on the Sorcerer, Romaro would treat me to the luminous bathhouse at Nekitaka. Okej. Czy zębust? Czy nie? Romaro. Przez dusz. Przesuwając po niej dłoń. The water there shimmered like dawn on the open sea, and I, full flush with the poetic creativity of youth, called it Magic Waters. I know you don't owe me the favor, Captain, but if we could find our way to that bathhouse, I'd not hold it against you. I wouldn't turn down a dip in the baths, but everything else you said is just awful. For now, though, we've got plunder and pillage before us, aye? Speak freely. On level. Strzelasz. What have we here? Pierścień. Pin. Gdańsk. Wszystkich w obronę po nawiązaniu walki. Mól śpicia z łu. Palny dla tanka. Idealnie. Nie przysięgana. Kartu refleksu i przysięgana. Przyciele. Co? Przyciele w obszarze działania część boskiej siły postaci rzucając czerwczy na boskiej siły zdrowia. Okej. Nam się przyda ten pieścień. Done and done. Coś było. Ten już nie może zbieść. Oh, that's not nice. All done. Sprzedaj. O. O, faktycznie. A tu jest kuźwa. Że wyjdziemy. Przecież jakbym szedł za strażnikami, to ja. No. Back. I will not warn you again, you boozy bastard. No, I best... Prowadź mnie. What for? A.
mamy imprezę rozkręcić. Wybuch. A to fajne, że nie... Well, if it ain't my fond and feckless friend. Wait, no, I didn't mean that. My tongue gets a tad twisted when I'm too far into the cops. Fajnie, że można na więcej niż jeden sposób to rozwiązać. You'll have to pardon my lack of wits. Szczerze leniwie... Co? Szczerze leniwie zęba i wargi posłane niedawno z wypitym alkoholem. What's that, you lad? Mam specjalny gulasz. Hurrah, you! Things are all looking grand here. And they're about to get better. Distribute the stew. Eat hearty, you bone-eyed old chums. Be merry and wild. I might be going cross-eyed. How many fingers am I holding up? What's this I hear? Think you'll be having a fate without me? To luck and a hot fight and a good captain, brutal Ben. Oh, aye. You swabs want to hear me play, dear? Play it loud and long, man. Aye, show 'em how it's done. No, będzie dlaczego tak gra, tak. Znaczy... Czas do czasu, przycięcie. Lend your ears for utter bliss. A sweeter sound you never heard. Is he? He's toast. A toast to brutal Ben his blasted end. Let's tell the crew. Papa. At once. Znakomity pistolet, szabla. Szukawcy. Pancerz. Peleryna, czarna perła. Fajne. Pancerz, który ma tyle obrony, co średni. Jest jeszcze 10%. Nice. Pelksu. No i mierzy 5. To jest samo dobre. Taki mały średni pancerz. Szansa. Okej, dobra. Wydaje się dobry. No dobra, to szabla. Czy znaleźć te swoje bronie, bo czegoś mi tylko brakuje. Wrażenie, że no niby. Tu mam pistolet. Pistoletem? A na otwarcie.
No właśnie, jest przymioty czy szabla, no. Brakowało mi tego. Tej szabli. Jeszcze jest topór. Ktoś ma ten topór, nie wiem czy nie. To jedna z moich postaci chyba, od ten budowanych. Topór. No, dobra. Czarny zarazem. I never thought you could really get the better of Ben. Swear it. Bloody wounds. I'd be a dead woman if Valdez ever found out what I did. Drug me fucking dry. Mogę patrzeć na ciebie, jakby widziała niewyraźnie. Don't suppose you're looking for another Sodom on that boat of yours? A co, chcesz się stąd wynieść? Well, I just ain't what it's been, you know? Bit hot for my taste, if you catch my meaning. Bierze się żyłek ze szklanicy. And better a boat full of friends than a fort full of... Masz tu brwi. Foes! Yeah, foes! Well, not foes. Not friends no more. A co ma do zaoferowania? You mean like silver and such? Oh, what can I do? Sure, I'm real good with my fists, and not half bad with a blade neither. Might not look it, I can take a hit and keep punching. Dobra, bierzemy ją. Hey, really? Aye, aye, Captain. See you aboard. Proszę go i wybiega z pomieszczenia, przytrzymując ręką czapkę na głowę. Okej. Dobra, sprawdziwszy... sprawdziwszy, w czym ona jest niezła, to i ten cerza cienia. Niech i łotrzyk. Na razie niech on siedzi. Siedzieć. Nie, udało się. Nie, nic widzicie. Dobra, na początku przyszłego odcinka pewno sobie awansujemy. Mamy prawie awansowanych. Tylko jakieś grosze. To jest do awansowania, więc mam co robić na początku przyszłego odcinka. Dzięki bardzo za uwagę tym razem. I widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, cześć.